Napaduahon kupasaha tamima tiki tu ketua lansia ima opunggal pinduli. Oras manita saluna. Selamat Natal ma dihita ruas ni Huria. Huria ni tuata mau liate perjolo tapasahat tu Tuhan debata ala de leon dihita marahi pason wi tapajupang merayakan Natal di horong lansia pada tikyon. Mudah-mudahan ma udenggana dihita lumobi pungal lansia. Las moliati dohon nami tomang pareses. Nama buat tunulota pada tikyon buat keluarga. Suaksoni moliati dohon nami nahormati kami. Amang pendeta resort tot inang. Suaksoni salutna nahormati kami. Parhalado nagok tiki dohot amang setua inang setua nadong di pungataon. Kami sian nas nama ketua lansia di AKBP Pekanbaruan Macailas Roha alabui tapatupa tikyon perayaan Natal ngasongan nililing na tapaima salpu pandemi COVID. Las maruhata sonari ngabui marlasi rohita mamuji tuhata ut perayaan Natal petikyon. Memang molo keberadaan anggota lansia di HKBP Pekanbaru tertorop donian. Apalagi catatan nami khusus menon nasape nomor umur 70 tahun dot 74 tahun di tahun 2020 toropna sia puluh pitu halak asing ni akan naung umur na 75 tahun tutoru tukijang nong hea terdata di soon torop do anggota lansia manang ruas ni Huria di Pekanbaruan na lansia alayang giat ma tuakari na mangihut lam tutorop na mengikuti kegiatan lansia di AKBP Pekanbaruan asa tong tarida hita asarap di ujung ningolu na leleon tuhata ima umur lansia asa bui hita lam pajonok kontrohata maduroko kita tua dopan ni debata di ujung ningolu ta anggia matong lam marbungaran pangatusyota dohot pengharapata maneng jonok tutuani. Jadi apa tikyon kami sian pengurus lansia. Pasaton nami do tuhita salukna. Asa masih beta-beta hita tuak kadongot tanung lansia nadong di Huria Pekanbaru HKBP Pekanbaruan. Asa boy ta tuak kada mangisrap marlas rohi talama muji tuata. Soni ma saat ni hatasian kami mau lihat ma di Tuhan horas mata salukna. Pasahat tamima partikian tu ketua Dewan Koinonia amang situa Dr. Andus A. Tinampunan. Horas. Kupa dua hali mate. Horas samanginang. Horas opung boru opung doli. Selamat Natal. Masai las rohanami di bagasan obason. Di pasu-pasung itu hatta di dabu itu pak. Talaksanahon perayaan Natal lansia HKBP Pekanbaru.
Alani parjulo sahali ucapan terima kasih na hinaholongan di bagas satuhani amanami preses. Distrik 22 Riau amang padita hatus hutapea. Songoni dohot saluhuna dongan nami nawakubasi huriaton parhalado nani uluhon ni amang padita resort padita Victor Singal hasilalahi. Muliate marituhata. Songoni na huaholongi hami hamuna saluhuna ruas ni huriata di bagasat Tuhata Yesus Kristus tarlumobi ma di amanami nanami lansia ni huriataon. Mungkin sapadabo do hamura tu padebisuk nama dokon tarsongonon. Lansia sebagai generasi yang sudah tidak memiliki masa depan. Sampai songoni hatai memang agak kaget do piau. Tetapi justru lansia justru memiliki sesuatu yang sangat berharga yaitu masa lalu. Masa lalu naung dibolus ni akka opung doli opung boru di huriaton. Mungkin hamu mara opung na jumojok marnatal setiap tahun sian hami saluhuna. Alano nga marumur 75 tahun kamu. Bang nga mar 75 hali marnatal hamu. Ini masih ada contoh. Jala godang do si hutonokon. Termasuk do aka amanami na nami lansia. Pendiri di huriat tahun. Dohot aka perhubas parhalado. Ido masa lalu nani dokon na masyarga. Khususnya di hami aka sudut naupudi. Alani lam di bagasan hai pason. Lam marlas ni rohama lansiata di bagasan obason. Khusus parjolo to inang ketua panitia. Odo pera manang najarang dora inang opung boru sebagai ketua panitia. Jadi unik. Si halat sono kodoi. Ala memang jumlah ini lansiaon gumodang aka ina. Wajar dong. Istilah sonari proporsional. Jadi simbang atau. Alerang nama dokon aman alosok. Akan naburju dong amat tahun. Saluhuna. Mulia tema inang di perayaan Natal tadi bagasat tikyon. Anggiat ma tubuh tuhatai. Di bagasan ngoluta tarlumobi di lansia. Soalnya nang tu amang ketua seksi lansia naunga molososalau tulu periode amang ade. Jadi sasitong na anggota aturan ini memang 2 hari do 2 periode. Alay ala ni gesit do lincah ni dang manada umur amat tasilalahion basa petulu periode. Jadi tiki noksalpu pinakis toki pertikianon. Ay bahado padita namin ikutu padita resort. Dakarong be. Naulo manurutson ketua lansiaon. Sebetulnya dang nasa olo memang dak sanggup songon lincah ni amat tasilalahion. Jadi tasenggol ma aturani banasida ma imai tiki asa gabe tulu periode amangon. Marlaba mahita akamang. Alana amang silalahion nama beta-beta imat to. Beta do. Jadi manigor sudah dohot. Jala lansia ni HKBP Pekanbaruan luar biasa do, terdepan do, bukan hanya di resort on, alai dohot do di distrik 22 Riauon, jala dakkola ni alai dohot do di PGI wilayah Riauon. Jadi luar biasa do hamu aka opung. Luar biasa do, puji Tuhan ma. Martabat-tabba mau ngurumuna. Sebetulnya angka 70 tahun misalnya sawana Riauon di hamuna aka opung. Angka doi, angko semangat sebetulnya di bawah 60 tahun do hamuna. Terbukti sian senam osteoporosis setiap hari selesai. Jadi dalam segar bugar do akalan siaton. Mau lihat ma. Songoni ma hupasatami sian koinonia dewan na patomu-tomuhon makubasi akka parsauran nasaroha sa pikiran di huriaton. Merlas ni roha mahita lansia. Jala melalui kesempatan otong pinake partikianon lau menyapa akka lansia amanami nanami
Nah kebetulan dang boy rapak marsaur hita di tikyon. Di dia pe amang dot inang. Maringanan. Kurang sehat. Manang nadong akka halangan na denggan. Tuhat tama toktong marguguihon hita di ininat tawe. Baik di Jabu nang di Pardalanan. Mulai itu tim multimedia. Napajonokon parsaraton. Menjenguk akan tua-tua nami. Na di bagas masing-masing. Dang boy routingan anon. Tuhat tama madongan hita. Perpuri sahali hudokon mahatan si tua-tua. Hupijam majo upasaw nate amang si tua potas na 70 ate. Didok songonon. Ador haduka ma tugu-tugu ni lobu. Laos ador hatiti manang tugu-tugu ni horbo. Lansia pakan baru. Nang mahamu sa rumah tua leleng mangulu. Sahatu na patugu-tugu pahopu. Sahatu na marnini. Sahatu na marnono. Horas madita. Selamat Natal. Shalom. Sahat mahita tuacara na paduahon ima kebaktian tapuji tuhata marede mahita nunga Jupang muse ari pestai dia 2 jongjok kita non. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Hodo ale Jehovah di halungutur rohaku, ale debataku marhaposan tu hodo au. Dan tagamon tarurak manang ise nama kaposiho, ale Jehovah, saya pabotohon matuau akadalanmu, jala saya ajarkon tuau aka bogasmu. Sadarion maharo Tuhan manopot jorona, beta tasoba maibana, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, madok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, paluahon hami siad dosa dohot hamatean. Kupangidohami tuho, say patiur, jala rajay ma rohanami marhite-hite todim, asa unang hu rohanami mida hamet metonay, urupi hami, asalam hutadahami ibana, raja daroi, sisobaon ni sadok jolma na di portibion. Amen. Lagu pujian sian punguan lansia, pucima debata nasokal.
Tapuji Tuhata marede mahita ria mahita sasude mamuji debata. Dimulani panopaoni dame jala sonang dosude nati nopani Tuhani. Porlak eden do guarni inganan ni nati nopanai ujui. Tusi Adam dohot tusi Hawa jolma napar joloima di pasahak debata sude nati nopanai. Asa dirajai jala diramoti. Alailu pado nasida ditona ni debata baliksa di laosi marhite pangela ni sibolisi. Utangnya jolma itu sibolis sian tu debata hinoroni madabu majolma itu dosa. Laos ima sibosirna gabe di bagasan hasusaan ngolu ni jolmai. Tapi gema liturgi na parjolo. Sada Johannes sada ayat sada dohok 2. Dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debata do hatai jala debata do hatai ima na saur tu debata dimulanai. 2 Johannes sada ayat 3 dohot 4. Didongani asini roha talub ni roha dohot dame mahita sian debata ama dohot sian Yesus Kristus anak ni amai. Marhite-hite hasitongan dohot haholongon. Masai terhilas dorohaku ala jumpangau anakmu deba. Akana mamarangehon hasitongan. Marguru tupatik naung tajalo sian amai. Sada Musa sada ayat sada sat roditolu. Dimulana ditopa debata langit do tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halangongan jala hulum di atas dungi. Dungi mangareak-reak maton dini debata di atas akal ai. Dungi makuning ma debata ninna jadi mahon na tiur jadi tiur matutu. Sada Musa sada ayat 4 sahat rodi 5. Nunga denggan na tiuri di ida debata. Jadi di bahan debata ma persirangan ina tiur sian nahulum. Dungi di guar debata ma na tiuri arian. Guar ni nahulumi borngin. Dungi bot ma ari torang ma ari muse ima ari padjulu. Dungi makuling muse ma debata. Jadi mau hajak kajang di persitongan ni akka aek bahen persirangan ni aek tu aek. Jadi di pauli debata ma hajak kajangi. Asa disirang akka aek na ditoru ni hajak kajangi sian aek akan dijang ni hajak kajangi. Gabe ma jadi ma songoni. Dungi di guar debata ma hajak kajangi langit. Dungi bot ma ari, torang ma ari muse, ima ari paduahon. Sada Musa sada ayat sia dohot 10. Dungi nina debata ma marpungu mahamu aek.
akana ditoru ni langiti. Tu sada inganan asa tarida na mahiang gabe menjadi masongoni. Dungi di gorde batama na mahiangi tano. Ia parpunguan ni aka aek laut di gor jadi nunga denggan di ida de bata. Sada musat sada ayat 10 sada sahat 10 tolu. Dungi nina debatama di pantum burhon tanoi duhut dohot suan-suanan. Namar porbuheon boni. Hau angka namar porbuheon bonina di bagasan. Tudos tu mansamna be ditano on gabe menjadi hasongoni. Jadi di pantum burhon tanoi ma duhut dohot suan-suanan namar por buheon bonina tudos tu mansamna dungi dunga degan di ida debata. Jadi bot maari torang maari muse ima ari patuluhon. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Godang dor rumang ni dosa di ngolu ni jolmai, molo taparoha honuhut tapatakas, pangalahon ni jolmai, godang do akabakko, nama korhon hasusa atu dirina, sahira songon sahit, na menular, akadia mai, tabigema liturgi na paduahon. Sada Musa sada ayat 10 1:17. Dungi di pauli di Batama, dua panondang akan nabolon. Panondang nabolon, pangguruan ni Arian. Dohot panondang na metmet, pangguruan ni Borngin. Rodi akabitang. Dungi di bahen di Batama na sida, tuhajak kajang nilang iti. Asa disondang ni tanoon. Sada Musa sada ayat 10 sia. Jali manggonggomi arian dohok borngin. Jala bahen persirangan datiur sian dahulom. Dungi nungga denggan di ida debata. Jadi bot maari, torang maari muse, ima ari paupaton. Sada Musa sada ayat 20 1:20 tolu. Dungi makuli musema di bata. Di patubuhon aka aikima gulog-gulog. Namarhosa aka namani menjirir jala marhabangan ma aka pidong di atas tanoon mar tonga-tonga langit. Dungi di topa di batama
akadeke na balga dohot nasa na marhosa aka na majirir di bagasan aik masibuan masam na rodi nasa pidong aka na marsibuan masamna jadi nunga denggan di ida di bata dungi di pasu-pasu di bata ma nasida nin nama marpinopari mahamu asalam torop jalagohi hamuma aka aek ni laut lam torop ma dohot aka pidong di atas tanoon jadi bot maari torang maari muse ima ari palimahon Sada Musa Sada ayat 26-27. Dungi makuling muse madebata. Tole ma itatopa majolma. Tumiru rupata. Tudos tu pangalahota. Asa dirajai deke akan di laut. Dohot pidong akan martonga-tonga langit. Dohot akadorbia. Rodi sadok tanoon. Rodi sude gulok-gulok akan majiri di atas tanoon. Jadi di topa debata majolmai tumiru rupana. Rupana ditiru aton debata laho manoppa ibana. Bawa dohot boru-boru nasi dia di topa. Sada Musa Sada ayat 20 lalu saat Rodi 20 sia. Dungi di pasu-pasu debatama nasida. Nina debatama tu nasida, marpinopari mahamu asa sopar hamu, jala gohi hamu sadok tanoon, jala patuduk hamu, jala rajai hamu deke akan di laut, dohot pidong akan martonga-tonga langit, rodi sude binatang akan majirir di atas tanoon. Dungini na debatama, butimai, nunga hulehon tu hamu nasa suasuanan namar parbuehon boni di sandok tanoon. Rodi sude hau akan namar parbue siswanon bahen panganonmu namai. Alai anggotu sude akka binatang di tanoon, doho tua kapidong namar tonga-tonga langit, rodi sude namanjirir di atas tanoon, akka namar hosa di bagasan, bulung ni akka suasuanan, hulehon bahen panganonna, gabe menjadi masongone. Amin. Lagu pujian sian kor ama ude bata nasangap.
Hinorhon di dosai uhum dohot hamatean nama jabar ni jolma. Edang adong natuk palua ho jolmai sian hamateani. Alai di bata parholongi atik pe dirimasi di bata jolmai alani dosana ubal gado holongna ima marhite na sinuruna anak na Yesus Kristus palua ho jolmai sia dosa gabe parjabar di hanguduan sogut tapi gema liturgi napatuluhon. Sada Musa tolu ayat sada. Alai uluk donau bisuk sian nasa namang gulmit di ladang. Akan ajinadihon ni debata Jehovah. Jadi didok mamandok boru-borui. Atehe tongondo didok debata naso jadi panganonmu nasian saluhut hau akana diporlakon. Sada Musa tolu ayat 2 sahat tolu. Dungi nina boru-boru ima mandok uloki. Jadi do panganon nami sian parbue ni hau akana diporlahon. Alai anggo sian parbue ni hau na di parsitongaan ni porlahi didok debatado unang pangan hamu siani jala unang jama hamu asa unang mate hamu. Sada Musa tolu ayat 4 saharo di 5. Dungi nina ulukima madok boru-borui dang natutu hamu mate. Hai di boto debatado sadari di pangkamu siani tonggor mama tamuna gabir sod debata hamu uboto nadenggan dohot naroa. Sada Musa tolu ayat 6:7. Dungi saya di panak noti boru-boru ima parbuni hawi dibahen dengan na panganon jala pia mata na marnida jala tau manunggul roh atau hapistaran hawi. Jadi diputik konsian parbuai jala dipangan dilehon madoh tu sinenduk nasiani gabe dipangan. Dungi tonggor mata nasidana 2 di botoma nomor saimara nasida gabi somoti ma bulung ni hawi hawarai bahen sabuk nasida. Sada Musa tolu ayat 8 dohot sia. Dungi di bege nasida ma suara ni debata Jehovah na medang-medang di porlaki di haroroni alogo mareak bot ari gabe martabuni ma si Adam dohot jolma nai di kolang-kolang ni hau akana di porlaki maradopon bohi ni debata Jehovah. Dungi jojo ma debata Jehovah di si Adam ni nama mandok ibana di dia doho. Amin. Vokal grup Amalansia na berjudul Indah Rencanamu Tuhan.
hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, kau tolong padaku. Ini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang, kau tolong padaku. Ini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Ku tak tahu Tuhan, berat ku rasakan, hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang, kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tamado marlas niroha jala marulu-pulu pita dina tapestahon hatu tubuh ni Jesusi. Songonani dok ni edei hatu audo las niroha do hatu tubuh ni Yesus. Magodo jolma roma tuhata las be ma rohatai. Tutudang tarsirang hatu tubuh hamatean dohot haheon ni Jesusi. Aibana sadiri do napatupahon haluauhni. Tabegema liturgi napau paton. Roma onom ayat 21:1-22. Atong dia do parbuemu na disi. Akan nama bain mailah hamunuaing. Ay hamate ado hapatianna. Alay nuaing dung malua hamu sia dosai dung gabe panguloy di debata hamu adong do parbuemu na tuhabadiaon. Jala hanguluan na saliling-liling na do hapatianna. Rom onom ayat 23. Ay upati nuhor ni dosa do hamatean. Alay basa-basa ni debatado hanguluan saliling-liling na. Marhite-hite Kristus Jesus tuhatay. Sada musatolu ayat 17 dohot 10. Jala di dok matusi Adam, ala ditangion ho soarani jolmam, gabe di pangan ho sian hau na hupatikoni, mandok unang pangan siani.
Honatoruku matanon alaho, persukma ahaponmu, mangaton gogona saliling di ngolum. Patubuhonon nama duhut-duhut diho akaduri-duri, dohot duhut-duhut namar suga, akai kaurata niladangi nama panganonmu. Sada Musa 4 ayat 10 sada dohok 12. Onpe gumodang matoruku tuho asatu tanoi. Napangangang babana jumalo mudar ni anggim sian tangan mi. Molo diulaho tanoi dangbe lehononna gogona tuho. Mau pasopas jalama doado namaho di tanoon. Sada Korintus 6 ayat 1:10. Naso di boto hamudo dang sitian harajau ni debata anggo aka si pargeduk unang hamu lilu dang sitian harajau ni debata aka permainan aka sioloi aji-ajiat aka pangalakup aka pangaluluhi nang aka nama colmahon bawa songoni nang aka panako aka parangat aka siper mabuk aka pangusahi nang aka pandobo. Amin. Lagu pujian sian punguan lansia na berjudul Diladangi.
torus dota bege jojo ni debata sahatu tikion. Ai dipangido rohana do nang saluhut jolma malua sahatu namanada hasitongani. Hagogok ni jojo do haroro ni tuhatta tu portibion mardagik kod jolma. Atong isebema sianon naso marlas ni rohadisi tabigema liturgi napalimahon. Pesalmen 14 ayat 2 rodi tolu. Manatap-natap do Jahoba sian banua ginjang. Paida-ida jolma manusia. Marnida manang na adong na maroha na uso-uso di debata. Hape tung saluhut do nasida sumurut. Tung sange do nasida maroha mago. Dang adong sibahen na denggan nanggo sahala. Pesalme 14 ayat 4-5. Tung naso manada do ulaning sude akasibahen hajahaton. Akana mangaton mangsokku songon na mangaton roti ia Jehova dang dijo nasida. Ala tarsonggo situtudo nasida di sisogut. Ay matua didongani debatado pinoperniakan natigoroh. Pesalmen 14 ayat 6 dohot pitu. Ditukul hamu petahin ni nadangol ape se Jehova do parsigatungan na. Ise maulaning sian-sion mangaleon haluaon di Israel. Molo disuhe Jehova habuangan ni bangsona. Marolopolo maho ale Jakob marlas ni rohama ia Israel. Jesaya 30 ayat 10 sia rodi 20. Ho ale bangso namaringan di Sion di Jerusalem nasotupa betama tangis hamu asima rohana di ho disi begionna suara ni anggu-anggukmu alusan namaho jalanang di leho Tuhani Tuhamu roti hagogotan dohot aek pangarupaon alai dangbe martabuni anggo akka gurum idaun ni matamma toktong akka gurumi. Jesaya 30 ayat 21 rodi 20. Jala apala pinggolmu umbege hatani namandok sian pudim. Ondo dalani, ima dalani, unang manimbil hamu tusiamun manang tuhambiran. Jadi ramunan muna madisi gana-ganaanmu akan ninan lapis dohot perak rodi ulus akan namar hadonan gombaranmu natinopa sian serepe sirseron muna maakai songon napu misir maho imadohononmu tu ibana jadi ibana mama ngalehon udan tubuh nim naung sinaburonmu tu haumam dohot roti gogo ni haumai togomai huhut marmiak behenonna manjapan maya pinahanmu di arina sasadai di pajapalan na bidang. Amin. Vokal grup sian inalansia na berjudul Eswadong Goar na Asim.
Lagu pujian sian Korina pada hari Kamis.
Unang be holan nalongang rohata pa bege-bege hata haluaoni. Alai rak mahita mangauhon tua ala haluaon na pinatupani debata. Tajak komaibana tu bagasa rohata be saunari asa saut hita malua sian hamaguan dosa. Tapi kema liturgi na pa onopon. Yesaya 42 ayat 1 dohot 2. Idama na posoki na hutogu na hupiliti hasudungan ni rohaku nunga huapeho tondiku tu ibana taria sonon nama uhub tu aka bangso parbegu dang jou ibana manang pangiarononna suarana jala dak patu begehononna suarana di alaman. Pesalmen 14 ayat 2 1 tolu. Manatap-natap do Jehovah sian banua gijang. Paidaida jolma manusia. Marnida manang na adong na marroha. Na uso-uso di debata. Hape tung saluhu do nasida sumurut. Tung sangedo nasida marroha mago. Da ngadong dibaen nadenggan nanggo sahalak. Yesaya 35 ayat 2 sahat rodiwalu. Marbunga si tutu mai jala marolopolop. Masa masi tutu parolopolopon dohot pariayaon. Hamuliaon ni Libanon di bagaso tusi rap dohot hinauli ni Karmel dohot Saron. Idaw nasida mahamuliaw ni Jehovah hatongamon ni debatata. Pargugoy hamuma tangan akan na dauk jala pahot hamu akapat na teluk-teluk. Do hamuma tu akka parohana tahuton. Pirma to dimuna una kamu mabiar. Idama debatamu nai ro martubolhon dohot mamaloson hodo ibana tongon paluahon hamu. Buhaan nama disimata ni halak nama pitung jala marbinege bahenon na pinggol ni akka nanengel. Merhajingjang madisi halak na mapakpang songonursa jala mariaya dila ni halak na ngungu. Ay marbuhal-buhal maaka aek di halongongan jala sungai di adaran. Jala tano hasak situ tu gabe tao. Jala tano bakal-bakal gabe permulaan na aek. Diinganan pangulunan ni naga nasa ilaon tubu arung dohot tolong. Ado kuku disi dalan balubung dohot dalan nabulun. Natargoar dalan nabadia. Dang jadi mamulus siani halak naramon. Jala nasida napunasa. Manangise na madalani gari akanaoto dak tagamon lilo. Rom 10 tolu ayat 10 sahatu 10 sada. Ia parholong ni roha dang diulahon na jahat tu akadongan. Asa holongon ni roha ido tutu hagugut ni patik i. Imarikoti hamu ala diboto hamu tikina. Ainong dapot do ombasna lahohehe sian namudum. Ainunga jumonok haluaut tanuaeng sian uju gabe porsea hita. Yohanes tolu ayat 10 nomro di 10. Ay songonondo holong ni rohani debata di Portibion. Pola dua anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na seleng-leleng na di ibana. Ay dang na disuruh debata anak na itu Portibion. Asa uman na. Naik paluan na Portibion tahe. Umbain na disuruh. Dak si human na porsea di ibana,
alai anggona soporsiai nungahona uhum ala soporsiai bana di goarni anak sasada ni debata. Sakaria sia ayat sia. Maria ia situtu maho ale borusion, marolo polok maho ale boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tu mopot ho, partigor ibana jala si parmonang. Na serep dorohana jala marsi hundul di halode dohot di anak ni halode ina-ina. Yesaya 26 ayat 10. Marlas ni roha mahamu rabdoh Jerusalem jala marolo polop mida ibana sudehamu ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situ tuma rabdoh ibana sudehamu ale akan martak roha mida ibana na sailaon. Amin. Sahat mahita tuna pagalakon lilin hujuho kami ma na parjolo parjamita amang pareses na paduahon ketua panitia natal lansia na patuluhon ketua dewan koinonia na papaton ketua lansia na palimahon koordinator na paunopon utusan lansia ama na papituhon utusan lansia ina. Itikina mangedehon anon sian nomor 54 sonang ni borngin nai jongjong masude ruas jala di pamate malapu.
Hudul mahita saluhuna. Daksai hola di bagas coro olas nirohata di namar ningot hatu tubunai alai ikon marpakor hodolas nirohatai dinasa panggulmito ningolutta siganupari marhite hata nang pabahenata tapi gema liturgi napa pituhon. Lukas 2 ayat 1 dohot 2. Dungi Roma ujui paretasian kesar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomana. Pamilangon parjolomai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Lukas 2 ayat 5 sahatu onom. Pasurat tondirina rap dohot si Maria oroanai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna. Lukas 2 ayat 7 dohot walu. Ditubuhun ma anak buah bajuna, diborhos ma, dipeakon ma tu begasan penggagatan, ala sodong inganan asing di parmianan nasida. Jadi adong mamar di sini kaparmahan mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat sia 1:10. Jadi tidak potong sada suruh-suruhan manasida dalam marsnodang mas sangat ni Tuhani humaliang nasida kami mabiar masih tutuma. Alek suruh-suruhan ni matu nasida unang mabiar hamu abari talas ni godang no hubot tuhamu parsaulian ni sadok bangsoi. Lukas 2 ayat 10 sada dohot 12. Ainong tubuh do dihamu sabornginon dihutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Onma partinada dihamu poso-poso do dapotom muna nabi norhos peak di panggagatan. Matius 2 ayat 1-2. Asaduk tubuh Yesus di huta Betlehem di luar Judea ujung di harajaon nisi ke Herodes Roma akapar habis taran sian purba tu huta Jerusalem akanin nama di dia do raja naib baru tuwi nunga huida hami bitangna di tano habis saran alani rodo hami sumo baibana. Matius 5 ayat 3-4. Martua mana pokos todi ai di nasida do harajaon banua gijangi. Martua mana marsa roha ai siapulo do nasida. Matius 5 ayat 5 sa rodi ayat onom. Martua ma nabo roha ay tanon nasida do tanoon.
martua mana mawas madae mida hati goran ais pabosuro do nasida. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Manoktong do asi dohot holong ni Tuhani diaka nama kaholongi ibana. Ido panidanyota di ngoduta. Songon nani dok ni edei dangalani hagogoki. Boy mardalan di ngodukon. Aut unang ho di labuki. Tukso boy au songonon. Tapi gema liturgi na pawaluhon. Rom 10 ayat sia. Ay malua maho molo di parpatopot pamangami Tuhan Yesusi. Uhud dihapor saya roham. Naung dipahehe debata ibana sian akan mate. Rom 10 ayat 10 1:12. Ay rohaido porsea. Satu hati goran. Pamanganido maka tidak kon asa tuhaluaon ay didok suratido dang sipailaon nasa na porsea di ibana ay dang adong ibar ni Yahudi mananggori ay sada do Tuhan ni saluhutna naung marbasa-basahon sian hamoraonna tu saluhut akka nama jo ibana. Rom 10 ayat 10:1-14. Ay malu ado ganup nama jo guarni Tuhani. Atong buhama jo nasida ibana naso hina porsiaon nasida. Buhama porsia nasida ia sojolo di BG baritana. Alai behama begion nasida ia so adong parjamita. Filipi 10 ayat 14. Odo tahe huhalu pahon na dipudiku huyahi akan na dijulu dopak padangido hupus-pus dopak upah hamonangan nasian pajuon ni debata siang gijang di bagasan Kristus Yesusi. Heber 12 ayat 6. Ay diajar Tuhanido nahi naholongan ni rohana jala dilicingido ganup anak na jinakonna. Ima. Filipi 3 ayat 20. Ay di badua gijang do sa bulota. Sianido tapay maima si Panguluhita Tuhan Yesus Kristusi. Filipi 3 ayat 21. Paubaon na do dagita na leon gawe dosod daging na nasangapi hobar tu hagogonay ay terpatuduk sa do saluhut tu iba.
Pengungkapon 20 sada ayat 3. Jadi hubege masuara nagogo sian habagasi. Namadok ondo joroni debata di tonga-tonga ni akap jolma. Nama ringanan maibana di tonga-tonga nasida. Jalan nasida mabangsona. Jalan debata sendiri saortu nasida. Amin. Terpuji Tuhata, Marede Mahita. Dameni de matana sumurung sian saluhu naroha. Imama ngaramuti akka hati-hati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hita salu nakana hinaholongan isudi khususna lansia na adong di huriatong. Nang dia kahurian asik pe natongon mat dohoti. Ibadah Natal lansia pakat baru nang marhite live streaming na dibagas na tongon marsahit na kurak kipas alai patut mahita marulup-ulup jalan marlas niroha sadarion mulo taingok do di tahun nasal pudang bui dupi hita songonong alai taunon bui hitang nung malue hita sian sahit na mangona itu sadok portibion hatik pe kotorus do jaga honotai dope tutu nung adong akan nabui menyemangati hita khususnya lansia marhite pengurus lansia distrik di arena salpu masudi hita tahe di Pasteur Paduahon manang non booster 2 manangah do paupaton non vaksin paupaton nate rata-rata nganggulan sia nadong dipaka baruon gariada doh naso masuk lan siapa ay maropak ratus salak hausa diri dope halaman opang atulan sia gabedo tau disutik hatik pesulan sia dope jadi luar biasa do. Mulut apa ihut-ihut 2 hari mahita lansia patupahon kegiatan lansia nasakotaom nataunom sahalima disuka jadi sahalima dison songoni nang diuduti dohot aka diskusi taringot tuhayi pasun di lansia jadi luar biasa do lumubi ma ditikyong
Hai nasomal hita gudang gusiputikan. Gudang dak kutada nakkiningan. Nunganong berubah bentuk. Jadi angko na selaun tinadado. Manang ngapiga hali hita rap senam mulai Selasa. Takas do disi. Alay dong nakkining. Badak tinada. Usia dolansia. Anggo penampilani. Saya semangat do pena ikan. Apalagi nakkiningan. Mula paribak ko dokor muna itu kurna na jujut tu bigi naksulan sirupe. Badak saya pula berlebihan. Badak talu kamu siya nakakurnasing nakanoposoy. Apalagi marpokal grup nakkining. Amay improvisasi na songon nato puso baru terdiruti mo siya. Luar biasa do improvisasi na yato. Anggo semangati di sido. Ay serong go parrohahon. Mulo barbello na tatuhori. Anggo secara umum tatuhor barbeli akapiga ons dorai. Saya dari busi-busi nai kiri kanan. Alayanong gumanang ngapiga sen tonga-tonga muna akama persegi 2.000 buti. Bah, gugumo ni narwak ko si pata rupani kan. Sodo. Apalagi semangat nakkiningan ama namar gitar nakkingamak pakpahana teh luar biasa teh. Jadi marhitiaw matuhita salu nakadamang dainang natongon marlas ni rohason nari nang sudi na tading dibagas pe toktong ma las ni rohatong sahat atik pe subuh hitarak marparosaoran pinasaha matuhita salu na secara khusus tulan sia selamat hari Natal ma dihita saluhu na. Lau pasikopon las ni rohatan di pataro do hita marhiti tema si peopota di sadok Korea manang gereja nadong di Indonesia na disepakati na tersurat di Matius 2 ayat 12 J hobar tu acara tai di dok songonon. Jadi sian dalam na asing nama nasida mulak tuluat nasida. Jadi sian dalam na asing nama nasida mulak tuluat nasida. Alaya sasikop usahama nasa ayati. Dungi Roma tonani de patamar hitis yan ni pinasida. Unak pula mula be tumopot si Rodis. Jadi sian dalam na asing nama nasida mulak tuluat nasida ido sahatna. Sada naikot terus satidak konota di sepanjang zaman. Manangabu ape usia tak manangabu ape parnia hapatta. Manang buape keterbatasan ni akka fisik alani akka perubahan namasa di nguluton alaikon terus do hati dakonota hati dakonon yakana persiai dangadong natuk mengebati sakap ni depata. Rencana Tuhan tidak yang bisa menghambat. Sekalipun dunia punya kekuatan untuk menghambat, seolah-olah punya kekuatan untuk menghempang dan menghambat rencana Tuhan. Tetapi semuanya itu jika berhadapan dengan Tuhan tidak ada yang bisa bertahan. Nunga siap mulanya disakapi di patah. Babua lau manubus lau palua hojolma siap kamakuanna. Lau mangaleon haluau kemerdekaan ni. Di baga-baga hodo marhiti-hiti naneng rona masih palua Imam Mesias. Atik pe pertibion kudang akka tafsiran respon taringotusi. Tu padoi ragam do respon ni anak Israel dung dibigi baga-baga ni kapan urirang taringotu sosok ni si palua. Tu padoi adong penafsiran ya kah ahli-ahli Taurat, ahli agama pada saat itu. Alai dang adong na prosea dicara doho dalam na pinatupan ni debata nalau pelua koni dang dapat roha doho pikiran ni John ma. Alai sia dalam na asing, cara na asing, pikiran na asing, mungkin pikiran na berbeda. Di patu pada patah di sima nekon akwata jalekon la prosea kita babu wadang adong
na mangibangi do na mangabat haguguni debata. Amo kadongan sa prosyaon molo tubuh panidangion dohot pakaprosyayon na songono terus manurus di bagasan nguluta totu gabitar dorong mahita tarojar mahita naikon mersigatung naikon marhaposan naikon mangucade dohot menyerahkan diri tua dopan di dewata. Ay di sido hasisikok ni kehidupan nong. Mulai dok perpesal metulu bulu pitu ayat 5 pasaha madalam mutu Jakoba jala hapo sibana sebana paturehon serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya dan ia akan bertindak. Laus ido na perjolo aprosion ido. Molodak siap petutu ni jolma sudi cara ni depata alaya rong sada toko gereja nama dok Bilardus percaya dulu baru mengerti. Persia maho tu depata tulau ni depata atu sammu doi. Tak songo pandangan nina asing. Dia tu si jo baru percaya. Mengerti dulu baru percaya. Tidak. Alanya karena kita tidak bisa menyelami cara-cara Tuhan. Tak tabo to dala-dala ni depata. Tung manang abo ape kehebatan ni acol maunom. Alay dang boy ibana mangatusi dala ni depata. Jaladang marwaso portibiom mangabat dala ni depata. Unik do. Mujizat do. Do carana berbeda, carana asing do. Alai, mularok sada toko Stephen Neil, sada bapak gereja madok ido ibana songono. Alai tuani do dang masuk akal di jol maun, cara ni debata. Asa bulus ibana, jala tulus ibana, maka prosyai pabahenan ni debata. Ina Stephen Neil. Alani ketulusan selinari rok Stephen Neil madokon. Tuani dodang dia tusi dang masuk tu utu-utu ijolma jalan ni dewata. Asa tulus ibana maka posi jala maka persiah dewata. Itu nuai. Wasa tadokon nak kini cara ni dewata di konsep begitu para nabi menjanjikan janji Tuhan menyampaikan suara-suara nabi kepada masyarakat pada waktu itu bahwa Mesias itu akan datang yang sosoknya seperti ini lahir di sini. Ledang masuk akal di jolmai. Waduh, dong mungkin ini. Karena mereka mengharapkan seorang raja yang tangguh, raja yang bisa mengatasi persoalan politik dan memulihkan ekonomi pada waktu itu dan juga raja yang bisa diandalkan untuk berperang melawan kerajaan-kerajaan asing. Sementara raja yaitu Mesias itu harus lahir di kandang domba. Waduh, taring utusi odo. Alai berbagai keunikan dohot akan berbeda, las odo menarik rohani kejolma. Termasuk maparwasia purbai. Di foto nasida do adong bitangi nama rasik sian nanya tusan nasida songon ahli bintang nasida songon pakar perbintangan nasida di foto nasida do rumang-rumangnya ke bintang ala yang go bintang nasida daun asing do jala dung di risiki nasidaun dung di amati nasidaun dung dipakai nasida kepakaran nasida menganalisis taringot tu bitangon. Oh bintang ni raja doon. Malay melapor pada julu na sida tu Raja Herodes do. Lau manukut to ni, ano kidahami bintang songonon. Bintang ni salah raja. Nasanga po. Alay Raja Herodes meresponi. Ya, dengan reaktif ibana meresponi. Karena dia dianggap raja yang akan datang itu adalah menjadi rival, tantangan, persoalan doi. Tuhara jauh di mana, gawe alo doi, tuhara jauh di mana. Alai do di mana matu ahli bitango madokon, tolulu ya muma, alai molo nunga dapat tamu, mula mamu si pabuakon, tuau manang di dia, di mana. Anong do otoritas ni Raja Herodes, mabain jali pakai mana do waso, di ujungna, alani alai sakat ni debata dang adong bui mangabati
Cara ni debata ragam do cara ni debata jala tidak bisa dihambat, dikempang atau dibatasi kekuasaan apapun. Karena Tuhan bebas melakukan, ya menyampaikan pesan-pesan kepada setiap orang supaya rencana Tuhan itu bisa berjalan dengan lancar. Marhitini bima di pasahat debata tuaka ahli bidang ima gawe siadalan na asing mana sida mulak tuh tanda sida be. Unang be mulak kamu tuh si Herodes. Karena Herodes itu berencana yang lain. Laos yidon wain aladang mulak be akan sida madapat tu si Herodes ahamana masa. Di ba si Herodes mah wasonai. Di day mana ma disuruh mana ma. Ganuk akaposo-poso ikusibunuh do. Do takalan nasing, do cara-cara nasing do mengabadi. Alani tadok madot sada bahasan na sangat-sangat sederhana alai na manuntut sude akajolma nalam tulus maka persyai donot tama dangadong boi waso ni portibion mengabadi sakap ni debara. Atugari tay palwasi taringot tunggu lutaw nakamanga kainang. Dak kapanidangnya dona tubuh siak kita apalagi di usia nasia nasongono tak terbayak kok kita mulai tahu sedia be mahitaro hamuna tu pagabaron kadang binoto pagabaron mengabe tujuan ni pangarat to wakatihai ate belum tentu anong go proses ni adong don alani penempatan mungkin alani ulaun atau jabatan adong do mungkin alani dorongan ni keluarga, adong go mungkin nama dapat tonak katutur aliragam mong. Belum tentu hias semulana itu tu pagabaruan. Nasya nado, siya pinggir-pinggir ado, sudi alai pada kena ikon merbungu mahita. Masita dan jala terjadi ma kekompakan diantara hita sudi hamulan sia sudena sian desa nawalu Jepang desu. Mulut tadi ada pinoni ahma. Sakap tay, sakap ni debatari. Aroke rancangan tay, rancangan ni debatari. Dan tidak sedikit kita mengalami tidak sedikit di antara kita mengalami berbagai tantangan-tantangan. Tantangan na menghempak kita, tu padoyak ka kerja, tu padoyak ka ekonomi tu pada mengenai ke keluarga hambatan alai ikondonot tam haleluya puji Tuhan tu pada yang kasahi tiga tantangan tu pada godak siak kita nuaing nagawi merpani dangion menghitung kalender dak kuripu be saha tahu di ujung ni tahunon alai gabi bani dangion maun puji Tuhan haleluya Tuhan tetap menjaga dan mengasihi anido apalagi kita nuaing ay kurang ko sebutan alay nga tagat tinoni ba ay molo tuwak ka na matua tulan siyang ko haming ugat ti hamin noni unak say taro betong istila molo tuwak ka lan siya ay waro pe nga bautahan huwate hinna dang yatong tumago do tagati nga muab surgo ho idatong no ay dia do baga bahasa bautano siyan muab surgo do kan ay latu surgo do ita sudeto dang lautu tano lautu surguro. Imolo lautu tano datong ay bautano hoina. Songon nato alay ngamuab surgin na ala tu surgo iter inganan niya kasukacita do di surgo tong iban magijam. Nuda. Terproses mamusena on rancangan ni depataron. Terproses mamusena di punguan ni lensyong. Ayanong ko lensya marpanidang yung tabodo na marsenam tiap hari selesai tabubah ang kubuy man yan 2 hari sa minggu marsenam din na do. Tabodo ay olodo rohita lansia alani narong wale aletasi kan. Duda ay kurang ko salmon waeng adong ko na menafsir hon ngulu sigano parion taksi pangano sinu mo be para leon nama. Ay sa songon nama te do tarhinos do ni hilala melodak pajuk pangibado ale-ale niba. Nangko seheli seminggu kan. Oh, nangisod duniaku. Ale-ale kurisan. Turidot. Ngatara terproses may. Tahilala may. Gabi bagian naso terpisahkan.
gabe kebutuhan. Nga kuda kuida, lensio penga kebutuhan na nomor lensio natong. Gudak jado, rata-rata on neringgas doa mu hati hai, hamu udah kap na funding pader nama ciptahun gerijau, manangasongo dia ma proses ni, hamu do nama nupaki huriaon, hamu do na pauli uli huriaon, dakolak huriaon, huriana asik pedi pauli uli hamuna, sahat musena, di parar debata hamuna, merlensia songoni, sahatu sederion. Bui hita, bui hamuna, marnatal, lensia. Rasongoni nama hidat cara ni sudi, na hodo hoti, ado warra, natal. Ola deklamasi nama na suarong ibekam. Anggo pala dong nama deklamasi naking besar ubah nama ayak kasih kolap ya karena poso buluk pe akka parari dia pe na pesongocongoni natal na. Jadi semangat. Jela dak pula mergajeng-gajeng nak ni praktis do kan jelo alani do semangat mune hida nak pesongoni pigajung lensia hamu ternyata tahat dope di tengarung naharuar akan oposo do keluar masuk nak kikuida ima anggo hamu manahad do alaiko katidak konotta mari tonga-tonga ni keterbatasan ni usion na terus ragam do sakap ni dewata. Dan mulai kita marparsaurat di son jana sakat ni debatai di luar daripada logika, di luar daripada pemikiran manusia. Yang kita berpikir sia nomma dalat tu jabunami, dalat tu gereja jabunami, dalat tu jabunami tu gereja bolak di sia nodo dalan. Bamolo pena terebat di san besianan ngadong selasi. Alai juk nih dipakai debata. Cara nih debata lau mangaliuk kelas nirwa sukacita. Dohot akan patut si halat sonota. Alai dengan cara yang berbeda. Dohonok kuma ragam do. Cara nih debata. Lau pataluson baga-bagana dohok mangalion kelas nirwa tu hita saluhuna. Lasondo namangod dasita. Amuak kamangak kainang. Salinari dok di tonga-tonga ni keterbatasan ni sudah ngulutau. Tu pada wakahamu nuai ngakama ngakainang na di jabu na di bagas nuai angko semangat mulas dorohamunan yan neng marparsauran do akadamang dainang di lension. Halai terbatas malah ni parsaito muna. Terbatas mahala ni nang ulam usia muna nang ulam jud. Terbatas mamungkin na ikon sa di jabu na mahamuna. Pihak mahamu di atas pudo mamuna. Alai ngot kita mah cara dohot asini rohani debata ikut tulus haluau ni tu sadok jolma dak kolat tuak kana hipas alai tuak kana marah saipe do sude kita tulus batulusun ni debata karena ni atik peterbatas nanggulu tahun alai odo si paheheot terus odo si kebakonota di bagasan nguluta babua dang marpat cokotan nang asi dohot tolong nerewan di bata celedang adong nabui mga beti asi holong dohot panubusion na pinatupani di bata alani gabi sadapan ni dangyon na mangulu madi kita songon nabi nani at caraon subtemaon marhite perningotannya tutubu ni Tuhan Yesus terjumah hita makka prosiai dalam ni debata nama buan hita Tuhan uluan amin martang yang mahita mulai ate di Tuhan nunga dipakai ho akar ruas nama tuaun marpani dangion marhite ede puji-pujian marhite-hite liturgi gabi ulam nasida mamaritahu kabal gaumu hatu tulus ni haluau ni hatu tulus ni sakak mi marhite-hite hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus ragam doh waso ni pertibion manudati asa unak tulus sakakmu nang tu pribadi pe tu pada yalani keterbatasan ni perdagingon fisik
tu padoi alani akar ragam wasuni portibion alai porsia dohami dang adong natuk mengebati jala ragam dipakai cara lau patulus soni nang dalam na asik pe na sotuk pikiran dipikiri jolma ala marwaso doho nang pasahaton pesan berita nauli laho pahoton haluauni tu sadok portibion pasu mahuriam ruas nama tua nang akka ruas sian name met sahat rodina magudang khusus nalansia diragam nyaka parniayana ala ni sahid ala nang lama tua asiroham di dia penasida Tuhan tok pasabang rohana sarihon nguluna jala tok tonggalak ma balito ni haporosyaw nasida na mangukui jala makaporosyaw tangadong nabuhi manudati sakap haluaw at tongas si maroham tu parhalado naktu sudirwas siyan na met sahatu na matua asalam patar haluaw na pinasahami marhiti Jesus Kristus pasiko matangyang na. Amen. Tapuji madebata marede mahita jalalas marohata pasahaton piliata. Tumong sa sudi, ukapro
Tatangnya kuma piliata. Ali di patamanamina di Banua Gijang kodo harurwani saluhut sileho leho nadinggan doho nasauliba sana maudiutus. Upasahatami masyian nani lehumi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalomai gabi huak na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasya kami pilihanom. Pati bulho karajau muli tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asala putar dahami gurang ni silehol lehom itu hami. Asalam gir-gir kami madok mau lihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak marsaur mahita. Marhiti tangiang na pinodakon itu kata Yesus. Ali amanami na dipun magijang. Saya binurbadia magwarmu. Saya Roma harajaumu. Saya sauk malomoni roham di benua tongon songon na di benua gijang. Leong matu hamis sadariok kanguluan siap. Si sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan nama dosa Tuhan. Undang hami togio tu pangujunan. Halua mahamisian pangago. Ay hodona punah harajaon. Dod hagogoon. Ro dihasangapon saliling nilelingna. Amin. Jangan kamu mapasu-pasu ya Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de patamahu. Di sodakon Tuhan de patama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de patama buhina tuho. Jala di pasaur ho madamena tu todi munabi. Hudul mahita acara nama rudut tu pasatami matuinang diakones. Mau lihat sahak mahita tu acara na parjolo hiburan sian pungalan sia mangedehon anak kokiro hamorao dohot ujudi ngolukon. Duk sidungan non akamanga kainang marsipangano dohita saluhutna. Diuluhon amang pendeta resok manon duk selesai marede jala na patuluhon ano marpoto ma lanisia sude dot amang pareses dungi boy mara hulyak kami tiki bolet betak tu nga dong akapoparana boy mano marpoto doho na torasna di jolo hirasongonima mau lihat Cek. Cek. naloy pagpagsaria alay sude nagelekira dan jadi haurama
marmiran margaga songon dong akira marsedan margalia alai sudena lekira dan jadi hatungan anak koki doa moraon dia nak kewari uton nak kadongan nak bola marsahau nisi alaya nak koki jadi hatung jalan saya tunggulah godang gogo pe macari arian nang bodari lau pasikola hong galeki naik kondo sekola sa timbona iya konina tola gogo ki marhoi hoi pe ai nanda tudolak tutarua Lui ngolu nabur parmodaria asal masyarakat gelek tidak saya satu tujuan anak koki Tuhan sangat dia lau pasikola hong galeki sekolah sa timbo-timbona timdonina tola gogoki marhoi hoi peai nangga tudolok tutarua mangalului ngolu naboi parpodaria asal sahat gelekira satu tujuan anak koki doha sangapon dia anak koki doha sangapon dia Jadi untuk lagu kedua asa dibagi akan anakon. Lagu kedua akan kami bawakan dengan lagu Uju di Ngulukon Mania.
Produk matea. O marla pada naulina denga batu paumu. Molo matea. Buju di ngoluko mania. Upama wae akanarenda. Asa dari dasa sure. Tolong ni rohami namar tua tuai. Galasi togu-togu Sulangan mangana Si parigiona Alani pasani toki Somarla Patrang marede Margondang marede Molo Asa dari dasa sude Tolong ni rohami Namar tua tuai Dari dasa sude Tolong ni rohami Namar tua tuai. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Rumah itu lima. Songoni persembahan sia lansia. Foto hama foto mak. Foto bersama. Salam lansia. Selamat Hari Natal. Ngaboy be asa tapahudul dungi boy ma musiano tauduti ate. Tauduti amus. Adong do pe kesempatan ano dihita molotung adong akapo paratan no boy do kuliah kami kesempatan di Somar Poto. Dungi sahat mahita tu namar si panganon alay di buah majo si panganon isada tujolo iso do amang pendeta molo so edison pinasaha matu inang pendeta Rita Simanjuntak martangiang tu si panganon tujolo mahala inang.
Tapa sonang inang, tapa hudul ate. Nah. Jadi dung hudul non di pada tangiang baru pe dibagi konsumsi. Ate. Tapa hudul jo. Upangido hami itu konsumsi di majoy nang sakota si panganoni asay tangyakon dungi pe dibagi. Atau ngamang dohotinang tapasada marohata martangi yang mahita. Mauliate marungan puji-pujian di sobahon rohanami napungu di bagas coromon tu adupanmu ali di bata jahuba barasi roha pardingkan basah las rohanami Tuhan di ulaun las ni roha makalacon ari hatutu bumi marhiti amanami dohot inanami lansia nadong di tonga-tonga ni huriamon nunga sahur hami tutu Tuhan marhiti-hiti ulaun las ni roha di bagasan tikion laus mangido hami tu adupanmu Tuhan pasu-pasu ma nang saluhut amanami nanami akana tua-tua nami di hatutua nasida luas mana sida marlas ni roha maka lacon naka pasu-pasu mi pasu-pasu nang sudia kapino parna pinasahan o Tuhan asa marlas ni roha nasida mamuji dohot pasanga poko mangudut ya ka ari-ari ni ngudu nasida buhala cok kami Tuhan dengkan mardalan ulau Natal lansia di tonga-tonga ni huriamon nunga saur hami marhiti hatam urupi hami marhiti panuturio ni todim to di porbadia makanguluhon hatam di gulmit ni ngulu nami siganopari ali di bata nami neng par saulihonon nami ma si panganon do si inumon nah hujalo hami siana si dohot holong ni roham tupak jala pasu-pasu mali di bata nami asa makrohon gogo dohot hai pason di hami laho manguduti ka ari-ari ni ngulu nami pasu-pasu nang saluhut tamya karuas ni huriam dinaneng mulak tu bagas nami biasi maroham atong sisa madosa nami mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Seksu konsumsi tabagi ma amanginangat boy marasian sa jolo pedenggan manang nasian pitu ape denggan